Halo guys, ini teknik sablon nama di bendera guys. Ya, nah berhubung ini logonya sudah ada, kita tinggal nyablon warnanya aja nih guys. Ya. Ini sablon nama satu warna bahan satin ya. Ya cukup simpel ya. Tinggal tarik, udah nggak pakai 2-3 kali bilas. Ya. Udah langsung jemur. Meja atok tinggal simpel. Nah ini mejanya nih guys, langsung jemur di sini ya, langsung jemur dia kering sendiri dengan angin, dengan kelembapan udara ya. Cara nyetingnya gampang. Penting nih mejanya dicatok ya. Catokannya, mejanya meja L Singer. Ya, bahannya satin, bahan benderanya. Urut-urut. Kita nyablon namanya aja guys. Ah, recek kan? Ini ada yang tembus juga, temennya ada yang benjol. Nah, ini bawahnya dikasih kaca guys, nah, di dasarnya kaca, kasih lampu bawah dua lampunya guys, satu HP guys, kita tarik, set. Nah buat dewan-dewan yang mau nyablon sendiri begini ya. Abong dewan nyablon dewek mah buset deh, malu-maluin gue, anak buah banyak udah serahin sama kita udah rajanya sablon ya Murel. Ya oke, alamatnya ada di Kampung Cikarang Jati, Desa Sukajaya, Kecamatan Cibitung guys. Ya, Bekasi, jangan lupa. Apapun partainya, ya siapapun calegnya, nyablonnya di Murel Innova. Ya. Ini sehari bisa 2000 pis. Kok nyablonnya partai Golkar mulu ya, ini sebetulnya lagi Golkar yang masuk nih. Ada PDIP, ya, Nasdem juga ada. Oke. Terima kasih.